Pulisya puede arrestar con el cuantos mga persona y confiscar con el mga reventador y mga boga durante la celebración del Año Nuevo. Aquí na Police Station 11. El Police Superintendent Bonifacio Araña sa Aserunciada na sentro del ciudad y acaba chequea con el mga tabende si chere ba sila mga reventador. Aquí na Changue. Ya pwede sila arresta con el un persona tabende con el cuitis pa escondido. Ya ba sila na estasyon. Después de la runsyada, ya pwede sila kumpiska con el cartón lleno de mga diferentes clases de reventador. Después de cuantos minuto, ya arresta también sila con este tabende cuitis alina Changue na Paseo del Mar. Ya arresta también sila con el persona se reventa con el piccolo enfrente con el pulis alina gate del Paseo del Mar. Mga alas 10 del noche, ya pwede kumpiskal mga personas del Western Police Precinct alina Baliwasan con el mga 24 boga alina di ila area. Na Police Station 6 alina Tetuan, el Police Superintendent Asdai junto con el 19 personaje, ya kumpiska también con el 16 mga boga alina area del ATM durante el di ila campaña contra reventador. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.